បុកសង្ស័យបុកស្នងការរងបាទចំអញ្ចឹងទទួលផែនប្រឆាំងបទល្មើសសេដ្ឋកិច្ចនៃស្នងការដ្ឋានរាជធានីភ្នំពេញពង្រាយកូនចៅឲ្យដើរយកលុយពីអាជីវករចំសង្ស័យមួយទៀតហើយអូគាត់សង្ស័យហ៎អញ្ចឹងបានថាអត់ទៅទេបាទស្នងការរងទទួលផែនប្រឆាំងបទល្មើសសេដ្ឋកិច្ចបាទរាជធានីភ្នំពេញនៃស្នងការរាជធានីភ្នំពេញបាទមិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចទេពឺស្ដាទឹកបងសុជាតាបាទអូរឿងនេះបើសិនជាគេនិយាយថាពាក្យថាសង្ស័យបានថាអត់ទាន់ពិតអត់ទាន់ពិតអញ្ចឹងប្រសិនបើការផ្សាយទៅលោកស្នងលោកស្នងការរងទទួលផែនសេដ្ឋកិច្ចហ្នឹងដឹងឃើញលោកអាចខមមិនចូលមកឬក៏ធ្វើការបកស្រាយប្រាប់ថាខ្ញុំមិនបានធ្វើអ្វីទៅដោយព័ត៌មានឬក៏ប្រភពព័ត៌មានដែលទម្លាយនោះទេបាទអញ្ចឹងទូទួល TNM បានទទួលព័ត៌មានអញ្ចឹងដោយដាក់ការសង្ស័យថាតើអាចអញ្ចឹងឬមិនយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងបាទនឹងហើយអញ្ចឹងបើមិនពិតដែរឬអត់ក្នុងចំណុចហ្នឹងទេបាទធម្មតានគរបាលសេដ្ឋកិច្ចគេដឹងហើយប្រជាពលរដ្ឋទូទៅតែងតែយល់ហើយបើអញ្ចឹងគេមិនចង់កាន់ខាងសេដ្ឋកិច្ចទេគេម្នាក់ម្នាក់គេមិនដែរចង់ទៅធ្វើបលិសចម្រួតការពារទេគេចង់ធ្វើសេដ្ឋកិច្ចព្រោះសេដ្ឋកិច្ចនឹងជំនាញគេច្បាស់លាស់ណាស់បាទគេទៅជំនាញខាងផែនសេដ្ឋកិច្ចក្នុងនោះបាទប្រចាំបលមើលសេដ្ឋកិច្ចបាទបលមើលសេដ្ឋកិច្ចគឺជាអ្នករកលុយដើម្បីចំណូលចូលជាតិបាទប៉ុន្តែបើយើងធ្វើផ្ទុយពីនោះវាអាចខុសបាទអញ្ចឹងហើយករណីនេះគេសង្ស័យទៅលើលោកពិតបញ្ញាស្នងការរងនគរបាលរាជភិបាលថាដើរពង្រាយកូនចៅគ្រប់កន្លែងឲ្យដើរយកលុយពីឃ្លាំងអីវ៉ាន់ពីកន្លែងអាជីវករលក់គ្រឿងកោអូបគ្រឿងអេឡិចត្រូនិកបាទគាត់ដើរយកមករាជភិបាលក៏គាត់ដើរយកហើយគាត់ដើរកត់ដើរមើលបើសិនបើមានការសង្ស័យគាត់ចូលទៅឲ្យកូនចៅគាត់ចូលទៅនិយាយទៅបាទហើយបើសិនជាមិនគឺគេនិយាយចរចាគ្នាបាទអញ្ចឹងបើចរចាត្រូវអត់ចាប់ទេបាទហើយបើចរចាមិនត្រូវគឺរករឿងចាប់បាទហើយបើសិនជាគាត់ចោះទៅធ្វើការក្រុមការងារនោះគេបាននិយាយចេះថាបើគាត់ចរចាអត់ត្រូវគឺគាត់រៀបការប្រាប់កយបាទប៉ុន្តែបើចរចាត្រូវហើយគាត់មិនបាក់រៀបការទេបាទគាត់ធ្វើការតែក្រុមការងារដែលលោកពិតបញ្ញានឹងគាត់ឲ្យកូនចៅរបស់គាត់ប្រហែល2 3នាក់អស់បាទធ្វើតាមផ្នែកនីមួយៗបាទបាទនៅទីនោះគឺដូចមានឈ្មោះមានឈ្មោះ2នាក់បាទគឺថាខ្ញុំសូមមិនបញ្ជាក់ឈ្មោះទេមន្ត្រីថ្នាក់ក្រោមហ្នឹងបាទហើយប៉ុន្តែគ្រាន់តែគេសង្ស័យថាបើសិនជាមន្ត្រីនោះមិនមានបញ្ជាពីលោកពិតបញ្ញាទេក៏គាត់មិនអាចហ៊ានតែធ្វើអញ្ចឹងដែរបាទព្រោះថាបច្ចុប្បន្នសង្គម Facebook នេះអាចតែធ្វើឲ្យវិញស្រួលនឹងគេបង្ហោះឥឡូវហ្នឹងហើយគេនិយាយហើយបើមិនអ្នកនេះក៏អ្នកនោះដែរនៅជាចិត្តនងដែលថាទង្វើរបស់យើងទៅធ្វើអ្វីមួយបើសមស្របក៏គេមិននិយាយដែរបាទហើយបើថាមិនសមស្របអាហ្នឹងបានគេនិយាយអានេះប្រភពមិនច្បាស់ការទេណាគ្រាន់តែសង្ស័យលើលោកស្នងការទេមិនមែនថារឿងហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចទេក៏ប៉ុន្តែគេមានរូបភាពជាមូលដ្ឋានមួយដែលក្រុមការងារក្រុមអវត្តរបស់លោកស្នងការរងទទួលផែនប្រចាំបាត់មើលសេដ្ឋកិច្ចរាជធានីហ្នឹងគេមានរូបភាពក៏ប៉ុន្តែអានឹងរឿងផ្ទៃក្នុងរបស់អស់លោកនឹងអ្នកនឹងឈ្មោះអាជីវករហ្នឹងមិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចយកយើងអត់ដឹងដែរបាទហើយព័ត៌មាននោះបានបន្តទៀតថាគឺថារថយន្តមួយមួយបើសិនជាក្រុមរបស់គាត់ទៅហើយគឺគាត់ខ្វាត់គឺថាត្រូវតែបង់ឲ្យគាត់ពី100ទៅ300ដុល្លារបាទបាទបានគាត់អនុញ្ញាតឲ្យរថយន្តនឹងវិលកង់ចូលទៅឃ្លាំងទៅចូលមករាជភិបិញប៉ុន្តែព័ត៌មាននេះគេមិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចទេពិតឬមិនពិតយើងអត់ដឹងព្រោះថាมันអាចសុំការអំភ្លឺបានពីលោកពិតបញ្ញាហើយម្យ៉ាងទៀតគឺថាក្រុមលោកពិតបញ្ញានេះគឺថាប្រជាពលរដ្ឋអ្នករកស៊ីជាច្រើនបានរិះគន់មែនទែនថាគាត់ទោះបីគឺគាត់សុំថ្លៃបាយថ្លៃទឹកនឹងក៏គាត់សុំច្រើនច្រើនដែរបាទធ្វើឲ្យអ្នករកស៊ីមួយចំនួនដែលគេបង់ពន្ធត្រឹមត្រូវគេពិបាកក្នុងការចំណេញប៉ុន្តែគេបានរិះគន់ថាសម្រាប់ឈ្មួញខលខូចអត់បញ្ហាទេបាទព្រោះឈ្មួញខលខូចមួយចំនួនគាត់នាំចូលតំណែងបង់ពន្ធអត់គ្រប់ដែលថាគាត់ត្រូវរើគ្នាជាមួយមន្ត្រីគយត្រូវរើគ្នាជាមួយនគរបាលសេដ្ឋកិច្ចតាមដងផ្លូវបាទឬក៏ត្រូវការត្រូវគ្នាជាមួយខាងគេថាកោយចល័តឬក៏ក្រមប្រឆាំងបទល្មើសសេដ្ឋកិច្ចចល័តបាទអញ្ចឹងហើយធ្វើឲ្យមន្ត្រីធ្វើឲ្យអ្នករកស៊ីទុច្ចរិតមួយចំនួននោះមានឱកាសបាទដាក់ទំនិញមកដោយបោះពន្ធមិនគ្រប់បាទហើយអ្នកដែលពិបាកគឺអ្នករកស៊ីត្រឹមត្រូវនឹងឯងបាទបាទពិបាកណាស់ព្រោះលោកឧត្តមអាចគិតមើលបើខ្ញុំនាំបិចមួយដើមចូលមកបិចតម្លៃ1000រៀលបាទហើយចុះបើគាត់សុំ300រៀលសួរថាយើងបានអីចំណេញបាទបាទវាអស់ហើយអញ្ចឹងយើងមើលត្រង់ចំណុចហ្នឹងអ្នករកស៊ីពិតប្រាកដបងពុនត្រឹមត្រូវគ្នាពិបាកចំណេញណាស់ច
chân hai ban cả lò mộc này cứ miên cầm hôn môi luôn khi ông xong mình phải tranh chấp thế non tầm linh đắp đôi khi nè bà non bị cai bờ tê mà đôi khi nè mẹ đôi khi nè riêng ấy cầm hôn môi nên lụa thao bàn hai cầm hôn đỏ tây tiết lụa mặt bàn nâng hai để cái đại ca song sai thang ai miên ca khúc khất nè nơi bánh hà vài môi chân nông cạn đây riêng nè miên tầm linh rock si cho bị bỏ tê mà đi cứ tam kleang tam ấy bạc sập cam bạc chỉ cam sập sập đi nơi không phong một bình sầm nông po từ đó sầm bạch là học sọc hên có đôi chia luộc snow can có ba đi làm bình người ta mưa không luộc bật bảy nhà phong ta quạt bàn thôi chân men được ọt và luôn ní cứ chỉ po ở bên mũi là kia sọc say vận tải không mà chỉ bị co được một cha kleang được không một cha cả lại bạc sầm an cam xem xem cái đăng hay bà mẹ na đã chai chỉ mỗi không ở lúc cái đăng chứ bà vận tải còn là tha mình ai đi dạy ban kê mình hiền dây ta miền hiền nè nị dây bà ta nị dây khai từ rồi đường kia bà chẳng hay tụ bây đề ca mà đo phù miền cô mình hiền bị chơi chung mùa đây bà nị chỉ phổ phục mối đây phổ phục song sai lơ lốc snong ca rong bà từ tụ phèn bị chăng bọt là một sự tích cực snong ca đi thì nị nồng bình đại chỉ rong là bỏ ai đom so thế bà đại quạt là tầm lần snong ca thay phong bà tam vẫn ai đom so thế cứ quạt miền phổ quạt lõ nè bà vọt cho bà lo bà vọt thư càng như lo mẹ tên xâm rạp nâng cho mùi rít rõ thả bà hay nâng ai đom yêu chùm ra mùi tiết bà đại chiếc nóng ca khách đá lắm nè bà phụ khoa thư ca mọt cho ra bà thư ca thư ấy mùi cực quạt sẵn chí rêu bởi vì thà bì nị tệ bần bắt bọc phụ khoa cứ thà bởi thà chênh bì xà la mò mò xà la mà em mong chọn vậy chăng á quạt môn thư ấy mùi quạt trao chiều đi trao chiều nó ao chấm nên sơ phái bàn quạt thôi cả tam rồi nâng này nâng hai chân bọt miền đi tu thiền âm sông ở chia sấy đòi mình miền lê đập bay từng đợt từng nó lục bật bạch nhá nó ca rong tập tua pan nó có ba sợi cách đi bàn tê bàn chân bờ sân ba lục bàn mơ bàn khơi lục ai tu sập máu và tu sập bọc chấm cứ lê sông đập pí nâng sông đập pram và cứ lê nắng cái túi ta bấm bay chất bầm muối son sai sập chẳng lúc ai kho máu tham bong rồi đi chơi muối chơi pi mình bật tê bụi chơi muối này sẽ đặt bụi khờ khôi rồi chơi muối khai như mấy sách là lúc thưa cả đọt sai đọt xa rồi cho bà vận tải cả đọt xa lúc bà sinh gì tu thiền âm ta đọt xa ở dọc rồi chạy luôn có tu thiền âm mình chưa đây bà hai có miếng bò miếng thâm bay bữa tiết đại kỳ ban để chơi tha không lúc bật bảy nhà nâng bà bảo sân bà tới khen nam môi thôi thì dây mình tới khi tí cứ quạt bàn tha quạt được đăng tới bà đề nhà bà đã bị chắp rồi chạy khen nặng bà ni hai cứ chỉ ca bị chao rồi bị nhẹ xem mà đây bôi ở mình chạy khen khai bà hay đã bị chết mình chạy khen nó khi niệm cho ai mới rửa vậy ngay bong chun tật tay bà ni chia chơi những cạn tích ni chia vị thí xa hay những chỗ xa bọc hàng chấm niên bà như này chẳng bàn tha vì bị bạn đai nơi không cùng môi thòm đá thế nơi không cru xa môi có miền côn miền tọt miền niên chẳng chẳng hay nơi không cùng bao giờ mà tây đi ca môi chúng muốn có vừa khâu chân tư bàn tay còn nè là o có miền sáu này bờ sân chia sầm bồ mình tây nhạc rõ nó vừa tây dương mình đi chậm đá đòn chậm tê và chẳng ai miền mà nè được pi nè tê cả xu môi ai miền mà nè được pi nè chẳng và mình tật o thì đang hay chẳng tu thiền âm mình vừa ai bạn được pp này tê bà rồi tha còn chỉ cả sang sai bận đó bờ lục bật bảy nhà mình bạn vừa tê co chỉ được là o bằng phật bàn tay bờ sẽ chỉ lục bảy nhà mình chia con trai ở vừa chân men mình ta sống ở đỏ clear đỏ thoi mà mình mau mình qua bảy thời chẳng tê dương cho trụ bản đất tam lấy cho bạn tư ta tầm đến những bằng quân group mình group bà dương tây sạc ca chỉ mới coi cho chạy tư bà đang hay đầm bay hay cũng ai chạy nhật với ở nẻ roxy ở miền pin là tua dương tê hay rồi bây giờ thì bỏ tầm đến chân như khai bán thế bà nghĩa trái đúng chân sầm khăn côi đam tí bà côi đam tí đại đầm bót cho chỗ mà nên cứ ta bình nất ở cứ ta bình nất hói nó có ba xe cách còn nơi tin nó biết côi sẽ lát cầm miên nơi tin nó biết xong sai trái nơi tin nó tới bà mình bắt ao mà trái nên khai pin như thế vừa tầm đó không pin ba thế ta đã bỏ nên bị cướp quần hói bà công thể chơi ai nè rốc xí chứ có ba pin lục bè bỏ lời này tần nơ bật tê dương miệng vì phục lộ miền bạch chạy vì chia tùm nơp chấn ca chạm ca khoát nơ to môn đường chô khrong
chăng kia miền bằng cọp cầm lăng nơi tin nuôi xe vậy mình thả coi mình thả bởi lịch trang quạt mở xe cái mình thả tam giờ miền chẳng ngon bởi vậy tới thả thả nom tầm đánh chỗ khóng á chăng đập bên nom tầm đánh chỗ khóng máu chập đam cái bỏ đầy màu khang nơi khnông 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 tây khnông này tháng miền lan nó đập tầm đánh vậy tới mùi tia đây chùa tam bờ phần đất phong chùa khai lăng tana ai tana chẳng cái này à nâng chia vị thi sa rồi bỏ qua đi tại nhà mày chẳng mấy anh đang dựng đằng đài anh đi bộ phốt máu vì mình bạc cá còn để sòn say.